Belum ada pernah menang ya. Masih 0-0-0-0 Wan. Oke. Oke guys, lihat guys. No, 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 no. Video ini dan permainannya akan dimulai dalam 50 detik lagi. Ini benar-benar mimpi buruk untuk Mister guys. Semoga Mister bisa melihat pemain ini. Sekitar 50 pemain yang menang cuma satu guys. Cuma satu. Mana tadi? Iya, keren. Iya, lagi meninggoy kau. Kita lihatin guys. Namanya siapa ya? Siapa? Wih, betul namanya. Namanya siapa guys? Dia guys. Namanya Super Aaron Yusuf ya. Coba kita lihatin guys. Super Aaron Yusuf. Dia kan bilang, yay, Greenland. Nah, kau kalau mati dulu kau kulihat lah kau kalau kau mati duluan, ha? Oke, akan dimulai dalam 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah guys, kita langsung bermain ya guys. Sayangnya, alamak, kenapa nih guys? Kita semua berdiri di depan dan diingin guys ya, apa namanya? Disuruh berjajar gini guys, disuruh apa ya? Disuruh ngantri, woi. Oke, ada adanya guys, ada pengarahan dari para prajurit tim ini ya guys ya. Oke, itu adalah prajurit yang sangat jahat ya guys. Sebenarnya nggak jahat sih guys, karena dia hanya menjalankan tugas ya. Mastermind prize money hanya $100 untuk nyawa Mister. Oke, Mister hanya $100 cepat. Oke guys, mana tadi Yusuf tadi? Super Yusuf guys. Lihat guys, kalian akan menyaksikan bocil-bocil semacam ini akan meninggoy dengan sangatlah easy guys. Benar-benar nyawa tidak ada harganya di sini. Oh no. Oke, welcome to your course guys. Selamat datang di game pertama kalian. Oke, namanya adalah lampu merah dan lampu hijau. Oke, udah tahu bisa woi. Udah tahu bisa kan udah pernah menang. Pak, emang dia punya ulimut ya? Ini ada segini ya, tuh. Bocil-bocilnya ada segini guys. Kalian lihat guys, nanti akan berkurang sangat banyak ya guys. Ya, oke, permainannya akan dimulai dan waktunya kita cuma dikasih waktu 2 menit ya Max. Oke, 9. Oke, udah berhasil. Oke, oh jangan balik lagi ke sana woi. Balik lagi ke sana paling jangan ke sana woi. Udah sini. Lama berani banget. Dia itu guys. Dia tuh guys. Waduh, dia memang pengen meninggoy. Karena dia bilang, gak worth it. Masa emaknya